tratamiento de ronquiestop, debido a que es una paciente con una apnea severa, una intolerancia distintiva muy fuerte que afecta su calidad de vida con su pareja y en sus relaciones sociales. Yo vengo de la ciudad de Ibagué. Yo estaba diagnosticada de apneas muy severas del sueño. Las apneas severas del sueño hacen IH30 en una hora. O sea que mis apneas severas eran de IH89.7 en una hora. O sea que yo hacía 3 apneas severas en una. Entonces mi calidad de vida era muy mal. Yo no dormía bien, amanecía muy cansada, me dolía la espalda, todo el día mantenía con sueño, de mal genio. Mejor dicho, mi vida era un desastre. Sinceramente era un desastre porque yo vivía muy estresada, muy enferma y había ido al médico, entonces me formularon el CIPAD y para mí el CIPAD fue peor que la enfermedad, porque a mí el CIPAD me resecó la garganta, porque me tuvieron que poner una de 10, la presión de 10, porque era la máxima presión en el CIPAD es 10 y me tuvieron que poner en 10, porque mis apneas eran demasiado, porque yo hacía en una noche que me hicieron en la polisonografía, hacía dormido 112 minutos e hice 317 apneas, hice 270 y pico apneas severas y 48 hipoapneas. Las severas eran de 33 segundos, más de medio minuto, y las hipoapneas eran de 18 segundos. Entonces cuando yo me despertaba ya era ahogada, asfixiándome, ya casi muerta. Entonces el médico me dijo que si no le ponía cuidado, llegaba el día en que yo no iba a amanecer viva, porque en una de esas me quedaba para el mucho muerto, no volvía a despertarme. Entonces me retiraron el CIPAD y ese CIPAD no me sirvió, porque me resecó mucho la boca, un día se me secaron tanto de la misma sequedad, se me taponaron los conductos sublinguales y se me inflamó la garganta y la voz se me dañó, porque mi voz no es así, tengo la voz como ronca, mi voz se vea más clara. Yo cuando hablo un buen rato ya la voz se va acabando más y ya no puedo ni cantar. Las severas eran de 33 segundos, más de medio minuto, y las hipoapneas eran de 18 segundos. Entonces cuando yo me despertaba ya era ahogada, asfixiándome, ya casi muerta. Entonces el médico me dijo que si no le ponía cuidado, llegaba el día en que yo no iba a amanecer viva, porque en una de esas me quedaba para el mucho muerto, no volvía a despertarme. Entonces me retiraron el CIPAD y ese CIPAD no me sirvió, porque me resecó mucho la boca, un día se me secaron tanto de la misma sequedad, se me taponaron los conductos sublinguales y se me inflamó la garganta y la voz se me dañó, porque mi voz no es así, tengo la voz como ronca, mi voz se vea más clara. Yo cuando hablo un buen rato ya la voz se va acabando más y ya no puedo ni cantar. Doña Miriam, disculpe, intolerancia al CIPAP. Le dijo el médico, nada le sirve, solo el CIPAP. Sí. Efectivamente, el dispositivo es indicado para apneas leves moderadas, pero para casos tan severos se necesita como un tratamiento complementario, sino que la traigo a colisión como testimonio, porque pese a que tiene una apnea demasiado severa, se ha controlado muy bien con el ronquiestop. Apenas lleva un mes en tratamiento y los resultados que ha encontrado han sido inmediatos, muy efectivos. Es una paciente que pese a que el médico le dijo nada le sirve, solo el CIPAP, que vive en otra ciudad, está en Ibagué, tomó la decisión de tomar una alternativa de tratamiento y acá está dando su testimonio de manera... Y me siento muy feliz porque yo ahora duermo, ya no ronco, las apneas ya no me volvieron a dar. De noche, cuando tenía las apneas, de noche yo iba mucho al baño a orinar, hasta 4 veces en el baño en la noche. Ahora ya no, ahora hay noches que paso de largo, y así mucho, una vez en la noche. Ahí está, es prudente decir que tenías un dolor articular que no podía comer por el lado izquierdo.
Después del tratamiento de Ronquistop y ese dolor se le ha quitado, ya puede comer por ese lado, que también es un temor de muchas personas que piensan que el aparato de avance mandibular puede dañar la articulación. Por el contrario, en el caso de ella encontramos un testimonio muy real que no daña la articulación, por el contrario, nos ayuda como tratamiento. Muchas gracias por el testimonio, le quedo muy agradecida. Espero esto le sirva para que muchas personas tomen la decisión de conducir el tratamiento de Ronquistop. Muchas gracias a la doctora también Lucía, porque por el intermedio de ella yo me he sentido muy alentada y estoy muy contenta, y le doy gracias a la doctora de la clínica que me está tratando muy bien. Muchas gracias. Me siento muy contenta. Gracias.